Buddhaṃ uttamacayi cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Natthi me akkhāti me ñātimittā sakhā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, tena buddhā sakkatā uḷārā. Padakkhiṇaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. เอา ก็จะไม่กล้าจะไปนู่น เราก็ไม่กล้า โอเค อร่อย จะไปนั่งกินที่ไหนดี มีแซว มีแซว อร่อยหมดเลย เอ้า แล้วทำไมกินแกงข้าวต้มอะ ข้าวเหนียวของ เออ ลืมไปว่ามี เป็นยา แก้เปล่า เป็นยา ยาแก้เบาหวาน อะไรนะ ยาผักขม ผักอะไรพี่ ของแก้วขาว กาแฟเหรอ อะไรที่มันขมแก้เบาหวาน มันกินของผมเข้าไป หวานก็ไม่มีดี อยู่ไม่ได้ จริง มา